Miðvikudagur 22. september er alþjóðlegu dagur byltuvarna. Þessi dagur hann er helgaður vitundar vakningu byltur og byltuvarnir víðum heim. Byltur eru algengastar á meðal aldraðra. Þriðjungur þeirra sem eru 65 ára búa heima detta einu svona árið oftar og líkur á byltum tvöfaldast á 5 ára fresti eftir þann aldur. Byltur eru algengustu atvikin sem verða heilbrigðisstofnunum og þær geta haft mjög alvarlegar afleiðingar og þeim fylgir líka mikill kostnaður. Afleiðingarnir geta verið ýmsir áverkar, beinbrot, verkir og færniskerðing. Og byltur hafa gjarnan alvarlegri afleiðingar inn á sjúkrahúsum heldur en heima. Og rannsóknir hafa sýnt að það er tvöfalt hærri tíðni beinbrota hjá þeim sem detta inn á sjúkrahúsum heldur en þeim sem detta heima. Og þessi brot geta verið alvarleg, til dæmis mjaðmabrot. En það er mjög algengt að fólk verði fyrir færniskerðingu og geti jafnvel ekki farið heim eftir slíkt brot, þarf jafnvel að vistast á hjúkrunarheimili. Og það er líka há dánartíðni fyrsta árið eftir mjaðmabrot. Byltur eru algengustu atvik á Landspítala. Frá því að markviss skráning byltna hófst, þá voru byltuatvikin cirka 1000. Á síðasta ári, 2020, voru byltunar 800, þannig að vonandi erum við á réttri leið í því að fækka byltunum. Á Landspítala er starfandi þverfaglegu byltuvarna hópur sem að vinnur að því að innleiða markvist verkla í byltuvörnum í því skyni að bæta öryggismenningu og minnka líkur á byltum. Vinnulagið er byggt á gagnreyndri þekkingu og er skráð í gæðaskjöl í gæðahandbók spítalans. Við erum með þessa myndir að fara stað með átak í því að skerpa á markvissu verkla í byltuvörnum á Landspítala og við ætlum að hefjast handa á öldrunardeildunum. En þar er tíðni byltnanna einna hæst og starfsfólk það mun fá fræðslu, leiðbeiningar og þjálfun í verklæðinu og við munum í tengslu við þetta átak gera umhverfisúttektir á deildunum og þær vera gerðar í samstarfi fulltrúa og byltuvarnahóps, fasteigna og þjónustudeildar, starfsumhverfisdeildar og sýkingavarnadeildar og við ætlum líka að prófa hreyfiskynjara á deildunum sem er nýjung og hreyfiskynjarar hentar til sívöktunar einstaklinga sem að þurfa sívöktun sökum mikillar byltuhættu eins og til dæmis einstaklinga sem eru með óráð eða alvarlega heilabilun. Byltuvarna sokkar er eitt af því sem að einstaklingar fá útluta þegar þeir eru byltuhættu og núna erum við að panta nýjan lagar af þeim og fá nýja tegund, stærri sokka, víðari með góðum tökkum sem eru stamir þannig að sjúklingar renna síður. Nú í tengslu við alþjóðlegar byltuvarnir er vert að benda á vefsíðu á ytri vef Landspítala með ýmsum fróðleik byltur og byltuvarnir. Þar er verklag í byltuvörnum á Landspítala kynnt. Þar er fræðslubæklingur fyrir sjúklinga með ýmsum hagnýtum ráðum til þess að auka öryggi og minnka líkur á byltum meðan innlögn stendur. Þar eru ýmis myndbönd með jafnvægisæfingum og ýmsum hagnýtum ráðum til þess að auka öryggi og minnka líkur á byltum. Sem dæmi aðgerðir í byltuvörnum að þá er lyfjalisti sjúklinga yfirfarinn með tilliti til lyfja sem auki geta byltuhættu eins og til dæmis róandi lyf og svefnlyf. Ef að sjúklingu mælist með rétt stöðu blóðþrýstingsfall þá brugðist við því og honum er kennt að gera blóðrásarörvandi æfingar og hvernig hann er að fara rólega fram úr og jafna sig í hverju stöðu áður hann stendur á fætur og settur í stuðningssokka. Skimað er fyrir vannæringu við innlögn og ef að sjúklingur greinist vannærður þá er leitað ráðgjafar hjá næringarráðgjafa. Það er alltaf metin hreyfifærni sjúklings og honum er útveguð viðeigandi hjálpartæki og honum er líka leiðbent aðferðir til þess að beita sig þeim fyrir fram úr rúmi og er að flytja sig á milli staða þannig að hann nýti sem best eigin getu til jafnvægisstjórnunar og sé sem stöðvastur. Allir lausir munir í umhverju sjúklings eru fjarlægðir til þess að minnka líkur á byltum, gætt að gólf sé ekki blaut, handföng sé á réttum stöðum til þess að veita stuðning og sjúklingur eru hvattur til eins mikillar virkni og hreyfingar meðan innlögn stendur og hugsa skeður. Því að rúmlegan sem að gjarnan fylgir því að liggja á sjúkrahúsi, hún er fljót að hafa þau áhrif að draga úr styrk, úthaldi og stöðuleika og auka þannig byltuhættu.